Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа Раҫҫей Федерацийӗн аграрипе, суту-илӳ политикипе тата ҫут ҫанталӑкпа усӑ курассипе ҫыхӑннӑ Федераци Канашӗн председателӗ Александр Двойных ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Сумлӑ хӑна пирӗн республикӑна ял территорийӗсене аталантармалли методика центрӗ пулма сӗнчӗ. Александр Двойных каланӑ тӑрӑх, ытти регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Республики ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсен шутне кӗрет. Кӑтартусем те куҫ умӗнче. Ялсенче пурӑнакан ҫынсен шучӗ пысӑк. Ку ӗнтӗ ялсенче пурнӑҫ шайӗ лайӑхланнипе ҫыхӑннӑ, палӑртрӗ вӑл. Ҫавӑнпа та республикӑна ял территорийӗсене аталантармалли методика центрӗ пулма сӗнчӗҫ те. Республика малашне хӑйӗн пӗлӗвӗпе, ӗҫӗсемпе ытти региона паллаштарӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республика экономикине аталанма шӑпах ял хуҫалӑх тытӑмӗ тӗрев парать те терӗ. Республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатма чылай ӗҫленине каларӗ. Ҫӗнӗ йышши библиотекӑсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем, ҫулсем хута яни, газ илсе ҫитерни ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатать ҫеҫ мар, экономикӑна аталанма та май парать.